Hi vawlei ah fim le thiamnak a ngei lomi ka si caah thinlung kuai tawn chuahcam ngei lo nun man ngei lo mi zoh hawi hngar in nun caan ka hman aw ka Bawi Jesuh aw zei ah het lei ah hin ka sem thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei i ṭap ti hlah law maw ka fa dawt kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Hi vawlei ah suingun chawva inn le lo ṭha ngeih khawh lo ruang ah ka ṭap tawn. Chuahcham ngei lo, nun man ngei lo, mi zoh hawi hngar in nun caan ka hman. Aw ka Bawi Jesuh, aw zei a het lei ah hin ka sem. Thinlung kawi le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Hi vawlei ah ni le puan ṭha ei le tin thaw ei khawh lo ruang ah ka ṭap tawn. Chuahchan ngei lo, nun man ngei lo, mi zoh hawi hngar in nun caan ka hman. Aw ka Bawi Jesuh, aw zei ah het lei ah hin ka sem. Thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Hi vawlei ah bawi le uktu ṭhutden sang ah ṭhut khawh lo ruang ah ka ṭap tawn. Chuahchan ngei lo, nun man ngei lo, mi zoh hawi hngar in nun caan ka hman. Aw ka Bawi Jesuh, aw zei ah het lei ah hin ka sem. Thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka. ka si a ti. Hallelujah. Oh, ngaihchiatnak puan lo hun piaktu Jesuh ka lunglawmhnak sifah le retheih a ka philhtertu ka hnangamnak ka zawt le fahnak a ka philhtertu ka damnak si Bawi ṭha a si. Chuahchan a ngei mi ka si cang. Thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i amen te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar lian kan vialte cu Bawipa ta si ko seh. Tuzaan caan tiang zongah Pathian nih lam a kan hruai. Kan hnu a liam cia caan ah zan sarih chung zong ṭha tein crusade tuahnak tlamtling tein kan dih. Cun atu a voi hnihnak Reverend Dr. Paul Ceu nih a van kan tuahnak chung zongah tuzaan hi a zan thumnak Pathian nih lam kan hruai i tlamtling tein tuah khawhnak kan van hmuhmi kan zoh tik zongah Bawipa dawtnak lawng te si ko ti hi kan hmuh ca hin lawmhnak kan chim ṭhan. A liamcia caan kan chim bantukin ramchung ramleng mi zumtu nu le pa hna nih nan thlacamnak thawngin tuchun ni tiang kar kan hlan khawh le kan ṭhutdir khawhmi hi nangmah theng te nih thlacamnak kha Bawipa nih a theih ruang ca hin kan caan hi dusa tein kan kal khawhnak le kan hman khawhnak si timi te hi van chim ka van duhmi cu si. Bible ca pakhat tein ka van rel ta la. Philippi a ngan pali a hme 13 si. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih tharchuahnak kan pek piak ko seh. Mah ka zawn te hi Paul chimmi si le Paul hi kan speaker pa nih tampi a kong chim cang bantukin Paul nunnak kan zoh tik hin zei bantuk thil harnak a ton zongah Pathian rian ka hlanpinak ah hin zeitik hmanh ah nohsoh duh loin Bawipa caah ka thi ah thi ka nun a nun tiah Paul nih a rianṭuannak kan zoh tik ah hin hi cathiang a ṭialmi zong hi zeitluk in dah Paul nunnak ah hin Bawipa ai lawmh, zeitluk in dah Paul nunnak a rianṭuannak hin zeitluk dah a kauh ti hi cathiang chung fiang te kan hmuhmi si. Lamkaltu 12 chungah khan ai tel na loin an rianṭuannak kan zoh tik ah hin cun Paul hlah mah rianṭuannak hi a kau cem tiah Bible chungah kan hmuhmi si. Cucaah cun tuzaan i ka relmi zong hi Paul nih a chim bantukin ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka ton khawh ko la ti a ti bantukin kannih zumtu simi hna zong nih hmailei caan zong ah hin Paul bantukin Bawipa caah hin harnak kan tonnak zong siseh, lungretheih vansannak kan tonmi thil kip ah hin Paul bantukin tei khotu le ing khotu le tuar khotu si hi Khrih nih a kan duhmi chung hin kan nun hi ṭhanter hna usih law lawmhter peng ko hna usih timi te hi chairman a nei in van chim ta ka van duhmi cu si. Thlacamnak kan nei hna la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kan biakmi kan Pathian Bawipa, Zahan zan ah Bawipa, mithi bantuk kan nih kan zaunak cio siseh, Tuchun chun tla kan ṭhut kan dirnak cio zongah nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai ṭhan i hi bantukin Bawipa zan caan hna zongah na bia thiang hrawm kho ding le Bawipa na bia thiang ngai kho ding in caan ṭha na kan pekmi kan zoh tik zongah ka Pa nangmah dawtnak lawng te si ko ti kan hmuh ṭhan ca zongah na sin lawmhnak kan chim ṭhan. Na salpa Reverend Dr. Paul Ceu zong nangmah nih Bawipa a liam cia caan na Bawipa a nunnak na hman i ramchung ramleng zongah hmunkip ka kip ah na biathiang chimphuang ding in Bawipa na thlahmi na sal ṭha a si. Atu zongah Bawipa hi na biathiang a chimnak zong hin Bawipa nangmah nih a lei ah Bawipa mipi caah a herh na ti ding bia chiah piak law hi a chimmi hi ka pa amah chimmi si nangmah chimmi si selaw ngaitu theitu vialte hna nih ka pa hi thawngṭha an ngaih te hin aw kei hi zei bantuk dah ka dir ti hi an nun ram hi hmun cio hna selaw Bawipa nangmah na ṭhawnnak le nangmah caah zeitindah kar kan hlan la ti a Bawipa pumpak an zumhnak cio le pumpak an nunnak cio a Bawipa nangmah an hlammi na fanu na fapa an si khawh cio nak hnga nang tu nih a thar in nangmah nih umpi ṭhan hna law lam hruai ṭhan ko rih hna ti Bawipa kan nawl ṭhan rih. Aw ka biakmi ka Pathian tuzan caan zongah hi program zong hi ka pa nangmah kut ah kan ap ṭhan ko. Nangmah nih Bawipa hramthok laifang dongh tiang nangmah ṭihzah bu tein kan caan hi a hmang thiammi na fale kan siter ṭhan ko tiin na fa Jesuh Khrih min bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile tu caan cu kan speaker simi Reverend Dr. Paul Ceu sawmnak ah kutbengnak in kan sawm hna la. Tuzan caan zongah vawlei nih a chuahpimi thihnak, zawtnak, ṭihnung chungin a kan khamh i kan thlarau caah nunnak tiang kan pe khotu thawngṭha bia ngaihnak caan ṭha kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat u seh. A ngaitu nan zate cungah ramsung ramleng ummi nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian nih a bia hi thluachuah a pekmi si i Pathian nih bia a kan ruah tikah hin a bia hmangin bia hi a kan ruah lengmang tawn caah tuzan caan zongah a bia Baibal ca relnak ka rak ngei hmasa lai i kan chim dingmi thawngṭha hi thlarau zumtu hna cu thlarau in kan khah awk a si timi a si lai i Khrihfa nun ah a herh bikmi pakhat cu thlarau in khah hi a si i Efesa a ngan panga a hme hleiriatnak te kha ka van rel lai. Zu cu ri hlah u, zu cu nanmah rawhnak lawng a si. Thlarau tu khan khat deuh u, a ti. Hi kan relmi Baibal hi kan chim hlan ah Pathian nih thlaw a chuah cangmi a si caah a ngaitu kan zate ca zongah Pathian nih thluachuah a pek cangmi a si ti kha vun chim hmasa ka rak duhmi a si. I thlarau in khat u timi hi Baibal ah hin kan rak hmuh lengmang. Efesa cakuat a rak ṭialtu hi Paul a rak si i Paul nih ca a kuat hna tikah hin Efesa khua ummi zumtu holh dang ah kan chim si ahcun Pathian dawtnak a thei cangmi hna, Khrih nunnak a ngei cangmi hna pawl kha ca a kuatmi hna an si. Mah kha ca a kuatmi hna lakah khan zu cu ri hlah u, nanmah rawhnak a si, thlarau tu in khat deuh u tiah thlarau khahnak kong kha ca a kuat hna. Mah hi thlarau khahnak hi kan hrin ṭhan cang hnuah Pathian dawtnak kan theih cang hnuah a herh bikmi a si. Vawleicung Pathian nih hmanchar Hadan Spurgeon nih cun mi pakhat zumtu pakhat hi zumtu pakhat hi Thiang Thlarau na kha i a ti. Zumtu pakhat hi Thiang Thlarau kha i cun a innchungkhar khar vialte zong khi Pathian bia nih a uk hna thlarau in kha a si ahcun vancungmi pawl nih khin an innchungkhar khar hi kan rak um ve lai tiah an ti tawn hna i vancungmi hmanh nih khin thlarau a khatmi innchungkhar khar um kha an nuam tuk in an thei a ti. Asinain thlarau in a khat lomi cu Satan hi an pawng ah a dir tawn ee a ti. Cu lawng si loin William Cowper an ti i hlaphuah min hlaphuah thiam minthang a si William Cowper nih a timi cu thlarau in a khatmi hna innchungkhar khar cu paradise a si a ti. Paradise timi cu hmun nuam tinak a si. A nuam tukmi nun, zumtu kan nunnak khan a nuam tukmi nun cu thlarau khah a si. Khamh kan i van fian i Pathian dawtnak kan van theih tikah kan i lawm tuk. Aw, okay, sual ruangah hell ram ah a tla dingmi, sual kaa chuahpi ruangah le sualnak ka tuah ruangah Pathian biaceihnak a ing dingmi le hell ram tiang a tla hnga dingmi, ka sual ruangah ka in hnga dingmi vialte Khrih cung tu ah Pathian nih a chuan dih i Khrih thawng a ka luatter cang timi kan i van theih fiang tikah hnangamnak lawmhnak in kan khat. Mah lawmhnak in kan khahnak kha zei lawmhnak dah si ti cun thiu silaw vancung ah kan kai cang lai timi i theihfiangnak lawmhnak a si. Cucu khamh lawmhnak ti si. Khamh lawmhnak kan van nei tikah hin zumtu vialte zong nih hin khamh ai fiang cia cang nih cun kan teh cio lai dingmi cu lawmhnak thlam ka lung chung um Jesuh ceunak caah hla kan sak zongah hla kan sakmi kha kha hla kha keimah ca bak a si. Kan nun kan nunnak bak in rak sak a si. Kan ta a sinak a ba si kho ti lo. Cucaah kan hrin ṭhannak i kan i vun lawmhnak khamh lawmhnak kan timi hi sau a nguhmi a si lo. Tahchunhnak ah thla khat a nguh, thla hnih a nguh, asilole a kum zong a nguh kho. Khamh lawmhnak kan timi hi a tlau khomi zong a si. Khamh lawmhnak timi a tlaumi a si. Khamhnak belte hi a tlaunak kong Baibal khoi ka hmanh um lo i Jesuh Khrih nih a kan khamhnak a fek tukmi a si. Asinain khamh lawmhnak a tlau khomi a si caah Psalm number 52 nak kan zoh tikah Psalms ṭialtu pa nih khamh lawmhnak kha rak ka pe ṭhan a ti. Cucu Uriah nupi a rak tluk lio ah khan a khamh lawmhnak a tlau. A ngaite tin Psalm le cauk khi Bawipa thangṭhatnak le Bawipa sinah lawmhnak bia chimnak lawngte David siangpahrang nih a chimnak lawngte tam tuk kan hmuh. Sihmanhsehlaw sual ah a tluk lio ah khan a khamh lawmhnak a tlau i cucun khamh lawmhnak a tlau kho. Khamhnak tu hi Bawipa ta sa a tlau lo. Cu tikah cun kan khamh lawmhnak hi zumtu pakhat nih khamh kan i fian cang hnu zongah Pathian dawtnak kan theih cang hnu zong ah thiu si law vancung ah ka kai lai ti i hngal ko hmanh si law thla kan cam ti lo, Bible ca kan rel ti lo tikah asilole tisa duhnak nih minung hlun sinak nih kan thinlung kan khuaruahnak vialte uk dih thlarau bak i kan khah lo a si ahcun zumtu kan si cang hnu zong hin zum lotu bantuk a lungre thei khomi, zum lotu bantuk in lungre thei si vang in innsungkhar cu um khomi, kan rianṭuannak cio zong um khomi kan rak si caah Paul nih hin thlarau in khat u a ti tikah hin zum lotu a ti bak hna lo, zumtu a ti hna ti kha a fiang. Zeicahti cun mah hi Efesa cakuat hi zumtu hrin ṭhan cia cangmi an si ti a fiannak cu, thlarau a co cia cangmi an si ti a fiannak cu Efesa ngan pakhat a hme 13nak kha von rel law Paul nih ca kuatmi hna cu Khrih thawngṭha bia nan van theih i a ti. Khrih thawngṭha bia nan van theih i a ti. Hi kan a Bible ca kha a fiang deuh ko ran rel hman lai. Nannih nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih amah ta a si hmelchunhnak nan cungah khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna nak hi a si ti. Khrih nih an khamhnak hna thawngṭha biatak kha nan von theih fiang tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih amah ta a si hmelchunhnak thlarau an pek hna tiah ca kuat hna caah mah hi Efesa zumtu hi thlarau a rak co cangmi an si ti kha fiang. Bawipa min thangṭha seh. Cu ruangah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha bia kan van theih fiang i Bawipa Jesuh Khrih kan zumh hnu ah hin thlarau a rak co cangmi an rak sinak kha hika zawn ah hin fiang ten rak sim. Cu ruangah thlarau in khat u tiah ca kuat hna tikah thlarau khah kan timi thlarau a co lomi khah khawh si lo. Thlarau co rih lomi cu an hrin ṭhan hmasa hau, khamhnak tu an co hmasa hau. Cucaah cun hi thlarau a co cangmi hna, Pathian dawtnak a rak thei cangmi hna tu nih khan thlarau khah kha an herh. Cu ruangah tuzan caan ah kan nu le zar zong a khamhnak thawngṭha biatak zarh khat chung kan rak ngai cang hna i kha khamhnak thawngṭha biatak kan van chimmi kan van thei fiang he kan zum, aw Bawipa Jesuh Khrih a ka khamh mu, kei misual voikhat te sualnak tuah zong hell ram tlaknak si Bible ca li a chimmi hell ram an tla lai timi khi a firmi hell ram an tla lai timi khi voi tampi sim ah hell ram an tla lai ti si lo, voi khat te si, singular a si, plural si lo. Hell a tla hnga dingmi hi Biakam Thar ah hmun thum ah min cazin a lak i hmun khatnak cu tahchunhnak ah Galati a ngan panga a hme 19 van rel lengmang law hell ram ah a tla hnga ding min cazin a lak. Korin kuat khatnak a ngan paruk a hme pakua voi khat a lak. Biathlam a ngan 21 sungah voi khat a lak i. Cucu cu bantuk a nungmi cu cu bantuk simi cu cu bantuk a tuahmi cu hell ram an tla lai ti khi si. Mah ka hell ram ah tla hnga dingmi kha cu bantuk a simi hell ram an tla lai timi khi voikhat te sualnak tuah zong hell ram ah tlak ding si, voikhat te zuri zong hell ram tlak ding si, voikhat te fir sual zong hell ram tlak ding si. Mah khi hell ram a tla hngami hi bantuk a tuah cu a tla lai timi min cazin a laknak ah khin singular mirang holh kan i hlan ahcun plural so singular hman hi. Tahchunhnak ah lihchimmi hell ram an tla lai, zurimi hell ram an tla lai timi khi voi tampi ri si lo, voikhat te si. Mah khi khi nih a sawh duhmi cu nawlbia a sawh dawh i voikhat te bak sualnak tuah zong hell ram tlak a si a si ahcun minung hi kan tuahsernak thawn ahohmanh vancung kai kho ding kan um ti lo ti kha Paul nih fiang tuk na theih caah Rome ngan par thum a hme pakul a ṭial tik tikah nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian lung a tong kho men um lo tiah a rak tinak si. Cucaah hika zawn in run chim ka duhmi cu mah kha Khrih nih kanmah tuahnak si loin sualnak a tuahmi hna caah Pathian thinhunnak le biaceihnak vialte kha kan aiawh ah vailam ah Khrih nih a kan inpiak ti thawngṭha biatak kan i theih fiang i kan von zumh i kan von cohlan hnuah Pathian thlarau le kan thlarau aa peh tikah Pathian fa kan i cang i cu tikah phuh hi kan ca kuatmi hna cu thlarau in kha duh. Thlarau in khah lo ahcun sifah zong hi in a har ngai. Thlarau in khah lo ahcun kan ral pawl ngaihthiam zong a har ngai. Thlarau in khah lo a si ahcun mi va ngaihthiam hi a har ngaingai mi si siva zong in khawh a si lo. Thlarau in khah lo ahcun innchungkhar kar piatna phun zakip a chuakmi zong hi in awk ah a har ngaingai. Curuangah Paul nih kan Khrihfa nun a herh bikmi pakhat rak chimmi cu thlarau in khat uh kan tinak a si. Bawipa min thangṭha seh. Khamh kan co cang hnu a chimmi si. Mah kha Thlarau in khat u timi cu zeidah a chim Mirang ahcun be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Spirit. Thlarau in khat u. Mah cu fill timi cu khat khah tiah kan leh i mah cu holh hrampi Greek holh a umtuning taktak ahcun uk khi si. Thlarau in khah timi cu zei he dai lo ti cun thlarau nih in uk hna seh. Thlarau nih khan in control hna seh tinak ka chim duhnak si. Thlarau nih khan nan hrin ṭhan hnu ah nan lei nan dang zong ka control seh. Thlarau nih khan nan kut le nan ke zong control seh. Thlarau nih khan nan thinlung zong ka control seh law nan khuaruahnak zong khi control seh ti khi si. Thlarau nih khan in uk hna seh ti khi Paul nih a rak chimmi si. Cucaah cun Galati ngan panga zong ah khan a van chimmi cu Thlarau nih nunnak an pek hna caah Thlarau nih an uk hna awk a si ti. Hallelujah. Thlarau nih nunnak an pek cang hna caah amah Thlarau nih an uk hna awk a si. Cucaah cun sumtu hna hi zeidah si ti cu Thlarau in khat u zu cu ding hlah u ri hlah u ti. Pathian dawtnak kan theih hlan ah zu kan ri kan i si kan i vel kha vialte kha Paul nih ati cu Pathian dawtnak nan theih cang caah zu kha ri ti hlah u ti. Mah kha zu rit cu rawhnak a si timi kha Mirang ahcun dispassion a ti. Dispassion timi cu zei kan ti lai? Ṭih a nung tukmi nuamhnak a si. Ṭih a nung tukmi. Zu cu nanmah rawhnak a si timi khi zurit cu ṭih a nung tukmi nuamhnak va tuah khi a si ti khi si. Hawlrampi chim ning cu ṭih a nung tukmi nuamhnak va tuah mah cu zurit cu si ka tahchunh mi a si. Cucaah cun zurit cu zei si ti va phiu dih sola va vialte a herh lo va hlonh va phiu phiu dih chin mah kha chim duhnak a si. A herh bak hrimhrim lo. Cucaah cun nannih cu Pathian dawtnak nan theih cang caah zu ri ti hlah law a hlan ah Pathian dawtnak nan theih hlan ah zu nan rak ritmi vialte kha atu cu ri ti hlah law thlarau tu in khat cang u. Zu nan rak rit tikah zu mi pakhat nih a rit tikah zu nih khan a control, a thinlung a control, amah a si ti lo. Bia chimmi zong kha a chung a control tu zu si cang i a thinlung ah rak duhmi kha chimmi si lo. Cun zuri pawl kha an biachimmi vialte le an tuahsermi vialte khi a thaizing an i ngaihchih dih. Zeicahtiah anmah an rak si lo, zu si ma kha. Mah cun mi pakhat kha zu rit tikah zu tha nih a control tikah a hmur lakah a chuakmi a mit au a cawlcangh ning vialte zu tha bak a si ti cang. Cu bantukin Thiang Thlarau mi pakhat a khah a si cun Paul nih kei cu Khrih vailam ah ta ka si, a nungmi keimah ka si ti lo, keimah Khrih a nung cang a rak ti bantukin Khrih cawlcanghnak kha kanmah a lang ding kha Bawipa duhnak si. Hallelujah. Khrih cawlcanghnak kha kanmah a lang dingmi si caah mah hi ka zawn nih thlarau in khat u timi hi holh dang kan chim cun zu he tahchunhnak cu zu kha mi pakhat nih a rit tikah zu nih khan a thinlung a khuaruahnak vialte kha a control ti bantukin Thiang Thlarau nih mi pakhat a khah tikah cun a thinlung, a hmurka, a khuaruahnak vialte zong kha Thiang Thlarau nih a control timi kha hika zawn ah hin a vun chimmi si. Cun thlarau in khat u timi hi nawlpek a si. Nawlpek timi cu a ming tuah ding hrimhrim tuah lo bak a si kho lomi bak a si. Tahchunhnak ah tuah lo a si kho bak lomi thlarau in khat u, thlarau nih nan thinlung kha a control bak seh tiah Pathian nih nifatin te kan ti caah thlarau khah kan timi hi khah a zungzal in khah ding kha Pathian nih a kan fial. Thiang Thlarau i kan khah lo si cun hneksaknak zong kan ing kho lai lo, harnak zong kan ing kho lai lo. A phun si kha teitu kan si khawhnak dingah Thiang Thlarau in khat ding timi kha a ming a kan pekmi si caah tuah lo ding hrimhrim a si kho lomi, Thlarau i kan khah lo ding hrim a si kho lomi cu nawlpek a rak si caah hin zumtu vialte hi Thlarau in kan khah a hau ti hi Bible caah fiang tein kan rak hmuhmi a si. Cun Thlarau in khat u timi a biafang hmanmi hi Mirang holh kan i hlan ahcun plural si i singular si lo plural khat u timi kha mi tampi va khah ding kha si. Holh dang kan chim cun Khrihfabu pakhat Pentecost ni ah thlarau a rak rat i thlarau an khah tikah khan a zate zumtu vialte kha thlarau an rak khat dih. Cu bantukin thlarau in khat u timi hi innchungkhar khar ah pa bik khah lawng a za lo, nu bik khah lawng kha za lo tinak si. Khrihfabu pakhat zongah community ah phoise pakhat zongah pastor te lawng nih thlarau khah kha za lo tinak kha si tawinak an. Keimah nih thlarau ka khah i kan nu thlarau a khah ṭung lo ahcun mah kha a chim duhmi si lo men hin khat u timi hi plural si i zapi te khah dingmi khi rak si. Mah cu i cem kho rak si lo. Innchungkhar khar nung ah kan nu pe thlarau kha za ko cu kan nu kha thla cam ah za ko ti khi si lo. Zaten thlarau in khah dih dingmi kha si. Cucaah cu zei he dah i lo kan ti cun innchung pakhat ka pang kha kan phit dih tikah mifir an lut kho lo i asinain mifir cu kaa khat kan boh a si cun kan ai bohnak zawn khan mifir cu an luh bantukin thlarau in khat u ti a ming a kan pek tikah hin a khat lomi zawn khan Satan rianṭuannak ah lut tawn lengmang ti kha hika zawn ah hin fiang tein kan rak hmuh caah khat duh timi kha zapi te kha ka si. Cucaah cun mah hi thlarau in khat u timi hi Pentecost ni Thiang Thlarau rak rat lio zong ah khan mi cheu zumtu cheukhat lawng an khat lo, an zate Thiang Thlarau in an rak khat dih. Ni nian kan ram ah hin Pathian rianṭuantu vialte zong nih kan herh bikmi le hrinṭhanmi vialte zong nih khoika ram kip ah kan umnak zong ah kan herh bikmi cu Thiang Thlarau kha bak a si. Thiang Thlarau na khah lo bak a si cun a herh lomi zong na lung a leng men ko lai. Ngaihchiat awk lo zong khan na ngaihchia ko lai. Thinhon awk rua lo zong khan na thinhong ko lai. Teinak ding kho hrimhrim lai lo. A ngai ti ti cun mi va ngaihthiamnak kan timi zong hi Thiang Thlarau khah lo a fawi bak lo mi si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau khatmi hna ca cun kha mi ngaihthiam kha a fawi tuk. A fawi tuk. Thiang Thlarau khami hna ca cun. Cucun Paul nih hin hi vawlei cungah kan hrin ṭhan cung hnu Pathian dawtnak kan theih cang hnu tukforhnak lakah hi vawlei cung harnak lakah zumlotu lakah canghngial rual lakah a tlong leng dingmi kan rak si caah khan teitu kan si khawhnak dingah hi thlarau khahnak hriamnam hi a rak kan sem i mah hi Khrihfa nun a rak chimmi si. Zumtu bak nih thlarau kan khah ding hi Bawipa duhnak a si. Cucaah thlarau in khat u timi hi innchungkhar khar ah nupi zong khat seh, vale zong thlarau khat hna usih. Khrihfabu zong ah pastor zong thlarau in khat hna usih. Member zong thlarau in khat hna usih. Khrihfabu zong thlarau in khat hna usih. Kan umnak hmun cio poah ah Pathian dawtnak kan theih hnuah Thiang Thlarau nih a kan uk bak i thlarau kan khah si cun hla kan sak zong a nuamh tuk ning. Kawl kan hlan cun a ya ta kan khan sa khawh lai. A thawtnak kha kan teh khawh bak lai. Hla kan sak zong a ya ta kan khan sa khawh lo nak. A thawtnak kan thei lo. Thla kan cam tik zong a thawtnak kan thei lo. Bible kan rel tik zong a thawtnak a ya ta kan thei khawh lo nak zong a ngai te kan ti cun thlarau lei he ai pehtlai mi bak a si. Cu cun meika zawn ah hin thlarau kha kan timi hi Khrihfa kan nunnak ah a herh bikmi a rak si caah Paul nih nan zaten thlarau in khat u a kan tinak kha hika zawn ah hin a run chimmi a si. Thlarau in kan khat tikah tahchunhnak ah Paul le thlarau na khat. Paul le thlarau in khat tik voi khat cu thonginn ah tla. Thonginn ah Paul ka tla ko nan sualnak a tuahmi ruangah si maw? Paul a thong a tlakmi kha sualnak ruangah pakhat a si. Thawngṭha bia chim ruangah Jesuh Khrih min in khuachia ṭhawl ruangah thong ah a tlami si. Ramdang ah Paul nih thong a tlak tikah zeitik ah dah thong hin ka chuah lai ti kha ai thei lo. Thir cikcin a kut le ke an ṭem dih Paul kha. Sihmanhsehlaw zan ṭem a hung tho i Pathian sinah thla an cam i thangṭhatnak hla sa i a ti. Thong li ai hnin cem i thong innka vialte zong kha a ong dih a ti. Hallelujah. Thir cikcin vialte kha an khihnak kha a poih dih lawng si loin midang thir cikcin tiang a poih. Midang phorrit tiang kanmah kan hmuh tikah kanmah bia an ngaih tikah kan nun an hmuh tikah midang an phorrit tiang a cah khawh tiang ding le a zan khawhnak ding cu thlarau khahnak nun lawng bak a si. Cu cun Paul nih siaherh taktak bang in thlarau in khat u tiah a timi hna hi nihin ah zumtu nangmah le keimah hi kan si. Khamhnak a fiang cia cangmi kan si. Thlarau in khat u timi Pathian dawtnak a thei lomi hna kha thlarau in khah khawh a si lo. Thlarau in khat u timi kha a chimmi zong si fawn lo i a cakuat hrimhrim kan rak zoh tikah zumtu bak an rak si ti hi hika Bible ah fiang tein kan rak hmuhmi a si. Cun hika zawn ah kan rak hmuhmi cu thlarau in khat u timi hi Mirang holh ahcun vei a rak hman verb ah khan present continue tense a hman a tense ah khan Mirang holh ah a tense ah khan present continuous tense a hman caah khan thlarau in khat u law khat zungzal u tinak kha si. Present continue tense khat u law khat lengmang u voi khat khahnak lawng a za lo tinak si. Tahchunhnak ah kan hrin ṭhan ka thlarau in kan khat makha za lo. Cu Pathian rian kan rak ṭuannak cu ka hmun ahcun ṭhangphawknak a tlung i revival a rak tlung i thlarau in kan khat a za lo. Khah zungzal dingmi tu kha rak si. Biakinn i thlarau i kan khah bantukin kan innsungkhar zong an thlarau in khan hna seh ti Bawipa nih a duh. Kan i zumtu tampi nih kan i ruah sualmi cu thlarau khahnak hi pulpit cung lawng si tiah kan ruah sual. Biakinn i kan i pumh caan lawng khan zalong tein Pathian kan thangṭhat lai, thlarau kan khat lai, revival tla lai, innsungkhar khar ah khan cun kan i sik zong a poi lo tiah kan ruah nain thlarau khahnak hi khoika hmun paoh ah khat ding ah min pek pekmi kan rak si. Cucaah cun khoika hmun kan umnak kip ah thlarau kan khah si ahcun biakinn chungah hallelujah kan ti khawh bantukin meeting nak zongah hallelujah kan ti khawh cang lai. Bawipa min thangṭhat seh. Ka hawipa pakhat rianṭuantu pastor ka hawipa si i ma cu nih a ka timi cu Sia Paul kei cu ka zumh ning ahcun meeting nak hi cu bia alnak a si i kan duhnak cio i chimnak si caah Mirang pawl zong si ko meeting nak ahcun he an i sawh ci an ṭhut an an cumh an an vei sihmanhsehlaw meeting te an kun i tlai ko. Cu bantukin kannih zong Khrihfabu kan si tikah meeting nak kan duhnak cio kha kan i al hna lai he tiah kan i si ko hna lai nain meeting dih tuk tu ah khin kan kut kan i tlai hna lai maka vialte kan philh dih awk a si tiah ah kei mati ka ruah ṭung lo ka ti mati ka ruah lo kei ka ruahnak ahcun biakinn chung hallelujah kan ti bantuk kan meeting sung kan ti ve awk a si te pe ka ruah cu. Cuticun meeting ve ah biakinn chung lawnglawng kha Bawipa thangṭhatnak le thlarau khahnak bantuk kan hmu i mah kha meeting nak kha i siknak pungsan he kan hmu cu man lo i meeting nak ahcun bia al ko na cu a si zong si ko na cu he kan zo zong i lang ko na sal meeting dih tu in kan kut i tlai na sil hallelujah ti hna timi cu a si kho taktak hnga ma cu meeting nak ah fak tuk an i sikmi kha a dih tikah ma ti men cun a si kho hnga maw? Bawipa duhnak cu rak si lo. Khoika hmun poah ah thlarau kan khan ding tu Bawipa duhnak a rak si. Cucaah cun tusun ah hin ka thinlung sung a ummi cu zeidah si ti cun atu ah hin thawngṭha bia ka chim lengmang zong zong ah hin a rak ka ngaitu Pathian si ti bak ka theih. A ka ngaitu bak khi Pathian a si ve caah thawngṭha kan chim tikah hin a hmaan lomi tuanbia nihsuak capo tam tuk va sei zong hi aw Pathian zeitluk in dah a ngaihchiat lai ti ka ruat tawn. A hlan ahcun keimah zong Pathian biatak ka rak pemh hlan ahcun khamh zong ai rak a fiang ko nain ka pemh hlan bak ahcun ka ruahmi pakhat cu thawngṭha ka chim tikah a chimtu keimah ka si, a ngaitu hi a tangah ṭhumi an si tiah ka rak ruah. Thla ka cam tikah hin Pathian khi van a um i ka pa tiah ka hon ko a rong ṭum i ka bia a ngai a ngai a ngai Jesuh min thla kan cam ka ti khan a kai ṭhan i hon au hau lengmang bantuk khin ka rak ruah. A rak si lo. Pathian zong hi kan cam hlan bang kan sin ah rak um cang. Hallelujah. Cucaah caan caan ah hin thla kan cam tawnmi zong ka ruah tawnmi cu Bawipa kan pumh chung te rak kan umpi ko ti thla kan cammi zong a rak hman lo. Kan pumh chung te rak kan umpi ko ti cu kan pumh dih cun a herh lem ti lo ti hai lo. Mu cun Bawipa na kan umpi cang ca kan i lawm i nangmah nih nangmah tu kha kanmah sin rong cawl cang. Nangmah tu nih lam rak kan hrui ti lei tu khi kan kalpi deuh ding a si. Kan pum sung kan um rak kan umpi ti nak hin. Cu ca tawinak kan sim si ahcun Pathian hi a thawngṭha bia kan chim liam tiang zong hin a rak kan ngaitu si bantukin thlarau khah kan timi zong hi khoika hmun poah ah kan khah ding hi Bawipa duhnak a si. Zeicahtiah biafang hmanmi hi khat u cun khat lengmang u timi a hman rak ca hin Thlarau khah timi hi khoika hmun paoh kha dingmi nawl pekmi pakhat a si ti hi kan Bible ah kan rak hmuhmi a si. Cun thlarau in kan khah tikah zeidah ra ti cun ṭhawnnak in kan khat. Thlarau in kan khat tikah ṭhawnnak in kan khat. Mah cucu ṭhawnnak cu kan ban tha ngan lai deuh lai tinak si lo, kan pum a ngan deuh tinak si lo. Mah cucu ṭhawnnak cu thlarau ṭhawnnak a si. Khuachia hmanh nih a ṭihmi ṭhawnnak a si. Hallelujah! Pathian dawtnak khamhnak kan van co tikah kanmah vancung kainak cu a ṭha bikmi cu khamhnak co a si. Pathian dawtnak kan van thei tuk zeitluk in dah a sunlawi. Mah ka kham kan conak kha vancung kainak a si nain hi vawlei cung i kan rianṭuannak bak ahcun thlarau kan khahnak bak a si. Kha thlarau i kan khahnak thlarau nih kan nun uknak bak ah khan ṭhawnnak bak a rak um. Thlarau a khatmi hna hlasak hi ṭhawnnak bak um ko. Thlacam la thlarau a vong khatmi hna, thlacam thlarau vong khatmi hna nih Bawipa thangṭhatnak hla an van sak ai dang bak. Thangṭhatnak hla zong hi an sak cio tikah Singapore nih an sak cio tikah hin a hla sullam khi a ṭhat dih ko zong ah khin thlarau in a khatmi hna hlasak cu ai phun dang bak ko lai. Zei ruangah ti cun ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak bak a um. Cucaah cun thlarau in kan khah tik kan ṭhawnnak a um i tahchunhnak pakhat i kan rak chim a si ahcun Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung ah rak tlonlen lio ah anih cu Pathian sinak zakhat ah zakhat a neimi Pathian a si. Pathian Fapa a si. Vawlei rak rat tikah khan mak a ngan pakhat a hme 24 ah khan voikhat cu Kharphenuam khua a cawnpiak hna. A cawnpiak lengmang hna lio ah khan anih khuavang nih a lumi nu pakhat kha a rak ra ciammam i Bawipa Jesuh Khrih cu a hmuh. A lau i e ziah ka caan a phak hlan ah chuahnak a tim a ti. Khuachia nih a luhmi, khuavang nih a luhmi cu a ther a ṭih tuk. Pathian mithiang, Pathian mithiang. Chuahnak a tim maw ka caan phak hlan ah ti. Dai tein um ko, va chuak te Jesuh nih ding ten ti. Ka chim duhnak cu khuachia nih a zoh tik a ṭih. Zecaah anih cu Pathian fapa si bantuk thlarau khatmi rak si. Thlarau khatmi cu thlarau khuachia nih an ṭih hna. Hnam te hna nih a luhmi, khuavang te hna nih a luhmi hna khi thlarau a khatmi evangelist, thlarau a khatmi thawngṭha chim tawng hmuh hna si cun an ṭih zoh ma zong la thian ruan hna. Sihmanhsehlaw thlarau a khat lomi cu pastor an si zongah zei bantuk i biaknak len an rengsan zongah an nih sawh an merh zuam. Cucu keimah kuṭai nih ka rak ton bak ve mi rak si. Bible siang kan rak kai lio ah hin biṭhe kan rak kai lio ah hin pakhat pa kha khuachia nih a luh. Khuachia nih a luh i a khuachia luhmi hi ṭih a nung tuk. Anih cu khuachia nih a luh i hawi cu dai tein um cu mu. Anih cu khuachia nih a luh nam dawk ai lak a nu zong thah an a dawi cu a farle zong thah nih a dawi hna cu. Nebuchadnezzar siangpahrang pa chungah a lutmi kha ka chungah a lut a ti hi. Mah cu mah cu pahme te sinain minung pahnih pathum nih an tlei zong an tlai kho bak lo, a tha ṭhawn ding bak cu khuachia tha bak rak si. Khuachia hi a um bak mi si. Khuachia rianṭuannak zong hi nihin ah a um bak mi si. Thiang Thlarau rianṭuannak lawng tei khawh si. Hallelujah. Mah kha bak a si. Mah cu lio caan bak ahcun kan sazate cheukhat, sate cheukhat Bible cawng sia pawl kha thlacam an a kal i a rak nihsawh hna. An nan pumpi lawng nan ra. An nihsawh hna, nan ka ti khoi lo ti hna. Kha ka chim duhnak cu mu, mah kha atu ka chim bantukin thlarau i a khat mi hna le khat lo mi hna nih dan cu lio ah Pathian nih hman pakhat a rak um. A min ka chim lai lo. Mah cu Pathian nih man pakhat cu thla a cam tuknak khan a mit zong hi hika lei a nak dih ti bantuk khan a um i atu cu Pathian sinah kan din tak cang i mah cu pa cu a kal i dah khaw an inn man a phak hlan ah a ṭih tuk ning cu ee ceunak nganpi a ra, ceunak nganpi a inn chung cu a rak au lengmang, a si a rak vang tuk cang i inn chung a va lu cu a zoh ngam ti lo hitin hi thla cam i sau man cam lo caw tawi te cu a chuak ko cu. Kha ka chim duhnak cu zeitluk in dah thlarau i a khatmi hna zumtu pawl hi thurhnawm nih zong nih an rak ṭih hna timi ka run chim kan rak duhmi si. Cucaah cun Jesuh Pathian nih thlarau in khat u a kan ti tikah hin a kan ti sawsawh lo, kanmah ca rak kan timi rak si. Kanmah ṭhawnnak caah rak kan timi si. Kan rianṭuannak, kan ministry caah hin a rak herh bikmi hi thlarau in khat u ti hi a rak kan timi rak si caah atu lio ah hin COVID-19 ruangah lockdown vawleicung ram tampi ah vawleicung dihlak ti awk in lockdown um dih. Kanmah kan Kawlram zong ah hin atu ah lockdown an chiahnak hi atu ah thla hra leng kum thong nih kum 20 March in a si i kum khat dengmang sang, thla hra leng sang i tu. Tu ah lockdown an chiah. Vanlawng chuak kho lo, motor chuak kong kho lo in caan zeimaw zat um i biakinn zong ai pum kho lo in a bu in hmun khat ah Pathian bia zong ngai kho lo, camping zong ngai kho lo, crusade ngai kho lo in kan um cuahmah lio caan ah hin thlarau i a khat lomi innchungkhar khar ca cun buainak a foite i sik i caknak, lungkin lonak, lungum i chuahnak le lungretheihnak zawtnak lawng si lo, a ruang a phunkhim ruangah in harnak hi tampi um khomi si. Sihmanhsehlaw thlarau i a khatmi hna, thlarau nih a control mi hna innchungkhar khar cu zeitluk dah an i nuam lai ti ka ruat tawn i. Cucaah cun nihin ah hin thlarau in khat u a kan ti tikah hin amah Pathian ca khan si lo, kanmah ca khan, kan rianṭuannak ca khan thlarau in khat u a kan tinak a si i thlarau in a khatmi hna nunnak ah cun ṭhawnnak a um. Thlarau i a khatmi hna thlacamnak ah cun ṭhawnnak a um ti hi kan Baibal caah kan rak hmuhmi a si. Cun an thawngṭha chim tikah ralṭha bak in thawngṭha an rak chim i an thawngṭha chimnak ah khan ṭhawnnak a um, thil ti khawhnak a um. Cucaah cun a caancaan ah hin Pathian nih cun hman khawh lomi a ngei lo, hohmanh Pathian nih hin a hman khawh dih ko hna i asinain Pathian hmanmi hna paohpaoh khi Pathian mi an si lo. Tahchunhnak ah Pathian nih langak zong kha hman khawh ko. Elijah cawmtu ah Elijah rawl petu dingah Pathian nih langak kha rak hman khawh ko. Asinain langak kha Pathian mi kan ti kho lo. A herhnak caan a herhnak zawn Pathian nih mi hmang ko ve ko. Asinain thlarau a khatmi pawl cu Pathian mi an si dih. Bawipa min thangṭhat seh. Thlarau khat pekmi Pathian mi an si ruangah nihin ah run chim ka duhmi cu thlarau in khat u timi hi Pathian mi kan sinak zong a si i kan ṭhawnnak zong a si timi khi Baibal caah fiang tein kan rak hmuhmi a si. Thlarau in khat u tiah a kan ti tikah hin thlarau in kan khah lawnglawng ah hin Khrih muisam hi lang khawh a si. Mi nih hin Pathian hi khoika dah an hmuh awk a si ti cun zumtu mihrin ṭhanmi nangmah le keimah nun ah hin Pathian hi mi nih an hmuh awk a si. Mi nih Pathian hi zum lotu nih hin Pathian hi khoika hmanh ah khoika ram hmanh an hmu kho lo. Pathian an hmuhnak ding hi zumtu nangmah le keimah nun ram ah hin Pathian hi an hmuh ding khi a si. Mah cucu thlarau kan khahnak ding a si, kan lawnglawng a si. Cun thlarau i kan khah tik lawnglawng ah hin thlarau theitlai zong hi tlai khawh a si. Thlarau in kan khah tikah hin thlarau theitlai in tlai khawh a si. Thlarau in khah lo in thlarau theitlai a chuak kho lo. Galatia ngan panga a hme 22 na van rel tikah cun thlarau theitlai cu a ti. Thlarau theitlai cu dawtnak a si a ti. Thlarau theitlai cu lawmhnak a si a ti. Thlarau theitlai cu daihnak a si a ti. Thlarau theitlai cu lungsaknak a si a ti. An chim lengmang. Thlarau theitlai kha pakua bantuk a chim. Asinain thlarau theitlai hi ngaingai te cun pakhat a si. Thlarau laksawng hi Billy Graham nih ṭial ning cun thlarau laksawng a phun 20 hrawng um a ti. Asinain thlarau theitlai kan timi cu pakua ron chimmi ah khan pakhat a si ti a fiannak cu the fruit of the Holy Spirit is a ti, is timi a hman caah, is ti singular a hman caah pakhat a si ti a fiang i mah kha pakhat sung tu kan pakua rak um tinak a si. Thingthei tlai bantuk a si. Theithu te hna khi pum khat a chungah thlar kua ba um bantuk a si. Mah ka kha pakua chung bak ah run chimmi cu zeidah si ti si cun a pakhatnak ah dawtnak a run ti. Thlarau in kan vung khah tikah hin dawtnak a ngei kho bak lomi zong kha dawtnak a kan ngeihter cang. Bawipa min thangṭhat seh. Nihin ah kan ram an dawtnak a herh bak. Innchungkhar khar zongah dawtnak kan herh. Miphun pakhat bak le pakhat zongah dawtnak kan herh. Khrihfabu zongah dawtnak kan herh. Tusun ah in dawtnak kik tuk. Bawi Jesuh Khrih nih ka rat ṭhan lai na a nai tikah cun dawtnak kik lai ti bantukin innchungkhar khar kip kan zoh tikah zeitluk in dah dawtnak ki, u le nau an i dawtnak ning zeitluk dah ki, Khrihfabu a member pakhat le pakhat nih dawtnak nak zeitluk in dah ki. Mi an thi zongah kanmah kan nun ahcun a poi lo timi ruahnak bantukin zeitluk in dah Khrihfa ram ah kan um. Dawtnak he kik tuk cang. Cucaah cun hi bantuk dawtnak kik tukmi lio ah hin thlarau a khatmi nih cun dawtnak thei a tlai i zeitluk in dah kha dawtnak kha thei kha tlai ti si ahcun zum lotu amah raltu tiang hmanh khin Pathian dawtnak an theih khawhnak nak dingah dawtnak thei a tlai i mah i dawtnak thei a tlai khawhnak dingah hin tu ka chim bantuk Thiang Thlarau khah hnu lawng a rak rami a rak si. Thiang Thlarau khah lo cun dawtnak um a fawi lo. Dawtnak um man ah a ruang a ummi dawtnak si lai. Kan dawtnak kan ti man ah kan nu si ruangah kan nau si ruangah kan chungkhat si ruangah kan unau si ruangah kan dawt hna nak si men lai. Ram thumnak ah ram cheukhat ah local chat cheukhat nan timi cu a kan i cu crusade kan tuah hna tikah kan pengtlang si ma si lo kan chungkhat si ma si lo kan unau si ma si lo ti i zoh in evangelist hi kan ṭin piak cio hna te cheukhat nih capo biatak an ti i sihmanhsehlaw tu zingah ka chim duhmi zei si kan ti siat cun minung lei a chuakmi dawtnak cu a ruang ummi dawtnak si. Ka dawt si ca ka nu si ruangah ka dawt, ka nau si ruangah ka dawt, ka fa si ruangah ka dawt, chungkhat kan si ruangah ka dawt. Asilole amah nih cun cu bantuk in a rak ka bawmh ruang ka dawt ve te minung lei chuakmi dawtnak cu ruang ngeimi dawtnak si. Sinain thlarau i a khatmi hna, thlarau theitlai a chuakmi dawtnak cu ruang ngeimi dawtnak a si lo. Pathian nih a kan dawtnak bantuk si. Pathian nih misual a kan dawt tikah ruang ngeimi dawtnak a si lo. Amah kan ral lio piak ah a fapa Jesuh Khrih a kan pek ca Pathian dawtnak a ruang a ngei lomi dawtnak bak a si. Cucaah cun nihin ah thlarau nih thei hon tlai tikah dawtnak thei a tlai a ti. Cucaah cun nihin ah kan ram ah kan herh bikmi dawtnak thei a tlai a ti. Cun a pahnihnak ah a tlaimi cu lawmhnak thei a tlai a ti. Galatia ngan panga a hme 22 in na von rel tikah lawmhnak a ti. Lawmhnak. Cucaah cun lawmhnak kha a thei a tlai. I lawmh kha zeitluk in dah a herh? Daihnak thei a tlai. Lungretheihnak vawlei lak han zeitluk in dah daihnak a herh? A van chim lengmang le pakua tiang van chim lai. Mak kha zawn ah a tang te run chimmi ka duh tukmi cu hi vialte hna ca hin nawlbia a herh ti lo a ti. Hallelujah. Cucu na tuah awk a si, kha kha na tuah awk a si, cucu na sim awk a si. Timi nawlbia vialte phunglam vialte kha a herh ti lo, thlarau thei a tlai ahcun a ti. Asinain thlarau in a khah lo a si ahcun, thlarau thei zong a tlai ṭung lo a si ahcun, amah nih cucu ka tuah awk a si, kha ka tuah awk a si tiah nawlbia bantukin phunglam ai ser lo a si ahcun zeitindah Khrihfa nun a kal khawh lai? Asinain zeicahdah hi ka han a herh ti lo a ti kan ti cun thlarau in a khah cang a si ahcun nawlbia zulhnak in a tling deuhmi thlarau, nawlbia zulhnak a tling deuhmi thil ti khawhnak kha amah a tlai cang lai ca khan nawlbia zulh kha a herh ti lo tiah a hme 23 ah khan a run ti lai. Cun a tang ah van chimmi cu 25nak ah thlarau nih nunnak a kan pek caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si a ti. Thlarau nih kannih kha nunnak kan pek cang. Pathian dawtnak a theimi vialte mi hrin ṭhanmi vialte ka thlarau nih nunnak a kan pek cang caah Thiang Thlarau nih kan nunnak a uk hrimhrim awk bak a si tiah Paul nih hika zawn a rak chim bantukin hin ah zumtu hna nih hin kan her bakmi hna cu thlarau khah nun hi a si. Innchungkhar khar kip nih, Khrihfabu kip nih, vawleicung hmun kip i kan umnak cio ah na tonmi harnak ai tam a tam ai tai dang cio lai. A cheukhat lungretheihnak, phaisa lei kong ah ma si maw, nan rianṭuannak kong ah ma si maw, nan damlonak kong ah ma si maw, a phun skip lungretheihnak le tukforhnak lak le zawtnak lakah zumtu he kan kal tikah thlarau in kan khah lo a si ahcun harnak tei timi minung sinak in a fawi tawn lo i cucaah cun thlarau in kha duh tiah Pathian nih a meng a kan pekmi a si. Cucaah cun tuzaan ah zumtu vialte Khrih dawtnak theimi vialte hna thlarau in kan khah i Pathian sunparnak a langhtertu kan si khawhnak dingah thawngṭha kan chimmi kan zate ca Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.